بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد بلتن سبحانه وتعالى كسلكي لما صلى الله عليه وسلم أن مولي ما يتعالى كتاف يوم القيامة نيو بتجي كمين عفوني من لفتدي عمل فتوولو منو كake problème oti football kono ani mulle ka sabu ani mbe o problème ol tala mbe kanano le ma nyame folo futuo ko ngalo nyame ala batolo mu fula nyam fana anata ke kutimi alon ko hadama dulu meta kanne e ka ke sila jamala bar ni wati ala batu kool nata je nyanta jubela nga ke nyama du ninga kewnya o fana mu kultimi alon ko wajala ko abe ndahandilal futuo ni hadama ni umba kam ku jamal le je meni alon ko ka kolya ko lu sabu futuol kono aka kennin ko aka kennin ko isaje ko futuo la ta ka kolya wala futu nyomal ka kolya ku jama soto futuo nyin kono nam oto bi laftawol le fola bi idnillahi ta'ala alala man sabaya koto ka diam wala kaje ko futuo nyin ala problemol min ke sabu to nya motewo be fono la arimbe do manul fala min yalon ko soneyata mi yalon ka beta fo bunda wor inshallah taala min yalon ko wolle ka kenni bi futuolu mol ka kolya ku jama soto je folo min ka kolyal sabu futuol to wole mu musoto bonda nyamen anin kewto bonda nyamen ni mudulal te mi yalon ko futuola life abe den ni nyine la kewni muso ye nyoje nyaadile adum ye kewo e muso tombo nyaadi walla muso e kewo aya chuusi nyaadi le pour kam ma ba futu la ni mudlalti mi alon ka kumata bakel ni futu wala ni dulato je man koy walla alota kulu kam men ya lon ko ite tanola wal mukulti mi alon ko e sadio ko futu ni bukal la ban kadon futu ni mumenti ko mi ngalo nyame mo se ni nyakoto bar nim moda da fo kewo ni muso sabatita sa en daji kolu walla kay tan di foy silano foy te tano sa nyinyani katara jele bar men kummate to fiyo wato wala mdaji koto mose muso jabi nyaar wala kewinya balnal dal yela bungila la kawle sa daji ko le kal sammano wala ka kindal kata al bukata oto daji ko nyin akummata bagel apa bol kono wala mka muso tombo me alon ka daji kata ay dino soto adum wo fanan min ka mo ma koy wala mi muso lon abota dame ni mukuldi mi anga ko mata bakele ka musu kendo soto walla ke kendo imario nyanta lonnal nka lombe mfo jam mafo ko mi imario na e pare ko ina e funti aleta restaurant walla aleta beach ko mali afal be nyoko no le fo sanji jam o mo buka molo woto kata mario ni wata ka lonne bilen kata so ilafta min na be wala kila banini mo sabatita alike la alikawli wato le ka daji ko fan long oto kamala o manke fenti mo ka molo musolo menna walla ka kewlon ka ko watni naka fundile ita daji ko lon no la katum mario manke toleti kuwolu men ya lonko atayaje ko ite be lafla walla bo walla kila mol men ya lonko ka kuya ila futol don be ka je nyame ni wati me ka te ay katraje kare ka be dara ba ta mai malon sa ni dara sabatita nyoko wato daji ko kendulu fan kana daji ko tunya fan kana reality fan kana e kalon ko nyine bije wata kuma tale moyo long wala tinan ko mol min yalon ko ka futu komi ka musol je social media wala ke wala kasiman traje komi moje woto bari mario nyanta tala ka tambi wala la amange ko ye moje facebook wala yaje dulado dron e nyanta katala ya long ate mario be botaminto ala mun mu jomaldi anitol be mun sifalle kan fo ni te se tanole ban bar ni mario mawoke dron ibajela ko wala na mol se futu se nyoje dulado e futu ye na ye wati dan dangi yo kam futu e bang katun tombondir dula jele man seneya oto halmadi muso futu o tambida nyin nal dron ninkar benda silo kana dron ngafa lafta futu wala ninkar nga hayla en jabi dron nga futu wala lafta en futu kewlom ba wala musul adu nyi jama bi ngamen sute musul le kake victime wala ka tora katun ni tol le bula isaje ko futu o kane badane isaje kedol sine bula yeta modol ta ye nyini kota kum matale
moye muso long e kewni long wo long fa mum menti fa wala ma mario bota min toto jumalo mala molti akuluta min do e mario nyanda fendil lon nawtol bata kila doro yate kunkiru ngey doro ye kije mando bato ni ala mande mandabe saje ko ala molu sene batandi birin ke wala karola ba musola molu sene batandi ye ku jamalle kamini alan ko kolyate titanula wala mo fane kewje doron ha akanya ta futu ayta wala moliya amol fonko isaje ko sena bata bala kanje amuso nyeta nimisa o satare nimiso nyin ata nafala oto nyimu kulti mi alon ka ko matale kalon mol kan nyinya kension no madron comme ngaytan yemen futu o janna ke mol kadar nyinya jube la bake bani mol tara fal sida doron salan daji ko le bije wala na se moje mi alon ko mol ko karla musole nyinya ta dula beti barana be ko yaren karon sa daji ko lo wala ko kar ke matale nyinya ta mo beti barana be ko yaren because sa en daji ko wala ke samba nal tara fal sida doron daji ko le bije ake samba wala na nimmo be mo nyinna yanda katala yow daji ko nyinta ya long atel futu woni kono yo fulanja fanan ako kewni muso e ka tama nyame wala mu yela balwo da muta nyame nyum kum mayata balwo kono baake le futu balwo kono kewni muso bir alla dum fionto alla domoroto alla sabati dulal al kata dulalu mento anyande kala fionto men ya lonko e betiata adum hani betiata fanete mario se anu pour in kam samal kana kuya ni mo me alongo be foare ar mbire muso yini iga fa e boado ar be karta si mala restaurant olto aldal tawalla tindi kilim fula amantano albe kuyala oto mo fanan sa kata balwo yemen no yaki yoki adi yo fana yita musola aytan dala ko itu sayine no muso fanan sa allo wonyam ta fam hani dum fi on fana ni te se men sa me yo sam banni e fambula fi on sanne mam men no ni sama e mano doron albena kuyala le katum asinaje ko imario ni mam para kelale walla imario ni yanole oto nyim fanan kum mata baake futuo kono nimba kelanga dali kuol ade kana musota ya samba kuriya dulat ni ya samba je nin sama tati abe lafla tala jele adunna tata je wajala ko atulu bena kuyalal e kana samba dulato me alonko amam betia muso fanan kana kewta ay kew diamundi ka kew nene ka samba dulado dame yalonko amam betia sai bajala ko natati je dorom isaje kewse lafitala je ay aseñu modol ay wol sambaje woto ñin kum mayata bakel mo kana muso dalindi wala muso kana kew dalindi fion la mi alon kate continuer no la katu naman na ke dron kewni muso ka famle balan le bi hanatra manno woto dum fion yemenno wolom sitifano sabati dula yemenno alalla balwo kewoti ale balu nidia kono dahañin kono bar ni wate wati kewe muso dalindi fion la wala muso e kew dalindi fion la mi alon kate tano la aka samba dulal to min alon ko imam betea wala te fam bukala fika tawoto bar musole a pousier wala te le muso pousier samani doti ye iwajala dobe la fla yole la aytaje nka wol je wol ka siya bakele woto wol kum mata bakele mo se dulal yin daye kata e kana futuo lo ku kan mente kadon futuo ni komi mol ka sunkuti almen yonke clint e gaje ko moni muso e ben dulato kuntaya kama me alonga fenta kanje lolum ase ko dindindi ala nana benda barnana sabatita woni wote kilinti wala nan futu woni sobe yalo mati nimmo ba kono ali lo ku ko yo kan adi kana fe yitandi futu o kono ka même fo itete mennola e ka wo yitandi walla ke fanke fendi manke menti nin sama wonata na loyla karola doron ibajala musoni ya yo jikolu beni tanda bira mol taraje ni alama ake motimi anga alamu albina ko yala adon bira ke biral ka fudu afe nyine be bulu e se nyine no e tika nyine ke e ga nyine ka janni imam muso fudu e bo sambala sima la albe subo do na wate ni te o fudu e o buka subo so dalbe ko yala woto wol mukul de meni alon ko mol ma nyanna wol kila bar komi ngam fam fo ko commencer la kam muso ta ka fa ko naka funde naka pour ngalon ne mo buka mo lo wonya ngo fana mario mu tolewto ko nyunde ni mo ka ben la lolun ka fundi akala ftal lon nale mbem fambe tan la wate ata lono banin ta dan kala bungile ngawlen kasi tamara balon nako ni ngadi ama ka wurle ni diam dañi aka kamfa junal ni ko fem fa aka balan o time wol bebe lon na bar wol tel lon nol woto nyim fana mu point fulanjanti fo point folo ngo ka muso to monta nyama nin kew minam futo la foundation nin je man correct dron futo woni buga ala ta aka kolea
fulanya fana ika baluwo samba nyame nin dalo ke ta fion la mente keno la wala mi alon ko aman diete ete fa yalon ko aman betia e ka muso samba je wala ka kew ini ke ma kataje nin sama na laftala na ma surete bulas keno fa la be yole la ay taje wala ni modo wala ni te mario mantar banko kan mario nyin sita imma kewlon wala muso mario nyin sita wala la kata al dalta wala oto moma nyanna mo dalinde wala sifal la ko ngaw fanyam nam sabanya fana menga problème aussi na baluwo na futol kono wala ko mol man faham baliya men soto muso lodula anin kewla dimbayal nyin soka ba mala karolla ana bari musolu anin modol kato nyimudlalti mi alon ko atele ka problème jama fanansi na futol kono e kaje ko min muso nata moli ya mera muso misal kam ma nyanda do ko kelan tolbele atole nyanda nyin kela atele nyanda nyin kela ku jama bi me alon ko tumando bata mo kilimuta nolo wolbe ka kenon komi kanyo ma ko ni mo nata futol data ko mu dinolti adum kasiman taraje islamo yin kon bar komi molu nyanta lon nale komi muno mu muso la dunoti ni wo mallon dron e baaje la problème o bina misal kam ni muso data a fututa dulato amari o nyimbije abe futu wala je akema do ma bije ana koto mali tara fo mo tanin fen ya fam wol be ko atalbe kari be la bum fitala lolum ay be la bum susa ay la fanol be ku yaaje ko forcer malom e baaje la ko problème bi na katum amari o nyin tetala atewonol men kum ma da jambaake wolum ko harmadin ibama mi yal ngatile wulute kewnin amanke niye muso soto sayete la atela hako botete ka saunde la muso ka manke wote bari hani sal bele be nyom mako la bari itela diya nyi wobe jele o man boje so kamala itela place o minto e nyanta o kelal o mu kulti mi alon ko imari o nyanta a kelale pour yin kam message ko kuyanyin atenala adu fana imari o sa ko indi futo kaje ko ni muso na ra futo la manke ko anata joyi alla wala anata do ku balla bari kula mi alon ala bato na anata nyom mako la fana sikato men na se o kenol bari kana faham ko kaje ko hani muso na dron sai ko min bindano mari do ko ala mati wala misal kama mol fana ise dolje ko ha karde nata en dium futo abantala sa tel mun na bank ko min moye mol la mol futo ite jono la hani million de jow bari alsenyo mako no hansa bari ko mi o fana ka pour on sia futo ko kado ninko e modi wol futo al kaje ko wala nyanda nyine kala wala nyanda fombe kelante ninku yana da doron e kaje ko aka diwon tala ka tilimbali ala kala min alon ka buga dele baratul ta bonnino la je kadum aliyayi tala la kon to kanyi wafil wala oto kumme ata bakele mon sa kata bake birin kewlo la ni moye diwon nyi amanke ko koto mu men di wolom ko tebe la balwolo la teleka fion fendi ba falate nyin kenye atele yanda nyin kela atele yanda nyin kela wate ada manke fana ni mo fana muso yini aliya muta ko fion feng ate mari wala nyanta kela bar muso